ฮัลโหลสวัสดีทุกคน เอ้ยทำไมมันแปลกจังรอบนี้ Ladies and gentlemen สวัสดีครับวันนี้แปลกมากเพราะว่าเหมือนทางHoYoverse มีไลฟ์2 อันเลยนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็อยู่กับภรรยาคนแรกของผมไปก่อนชิงเช่นะครับ ไม่รู้จะทำอะไรดี วิ่งเล่นในตลาดไปก่อน ระหว่างรอ เดี๋ยวรอบนี้จะมาดูเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ามีอาร์เจนติด้วยในเวอร์ชันนี้ก็เลยเปลี่ยนไปดูเวอร์ชันญี่ปุ่นดีกว่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อาจจะมาแปลกนิดนึงรอบนี้ น่าจะมาไวไปไวเหมือนทุกที สวัสดีครับคุณจามโมผมจำชื่อคุณได้แล้วตอนนี้ ประชาชนชิงเชอร์แลนด์ยังยืนหยัดต่อไปนะครับ ยังไม่หายไปไหน แค่ผมมีหลายใจเฉยๆเนาะเปลี่ยนเสียงให้มันเป็นเสียงในเกมก่อน ระหว่างรออ้าวมันจะมาแล้วได้ยินกันปะผมรู้สึกว่าตั้งแต่เขาปล่อย 1.6 มาเนี้ยเหมือนเป็นแพทค่าเวลาดูคนถอดใจกันหมดแล้วเหมือนเป็นแพทที่แบบว่าฉันเอาไว้ฟาร์มเพชรอะแล้วก็ฉันไปทุ่มกับ 1.6 ดีกว่าคือทาร์เกตผู้ชายใช่ป่ะก็หลวนเมย์ทาร์เกตผู้หญิงก็ด็อกเตอร์แอลพลัสเลโชสึกเสียงมันแอบดังแป๊บนึงโอเคระหว่างรอผมก็จะเล่นฮงไคแบบว่าไม่มีเสียงแต่ไม่รู้จะทำอะไรดีเพราะว่าเพิ่งทำภารกิจประจำวันเสร็จไปแวะมาซื้อส้มซื้อกล้วยกันก่อนเป็นแพทที่ผมรู้สึกว่าเมื่อไหร่ข้ามไป 1.6 เลยได้ไหม พูดงี้ได้ปะจะเสียใจไหมน่าจะดีขึ้นมั้งเรื่องเน็ตผมไม่รู้ดิแต่ผมเข้าไปดูสตรีมผมเมื่อวานแล้วโอ้โหอย่างแย่เลยอย่าลืมกินข้าว8 แก้วด้วยนะคะขอบคุณครับคุณมูนไลท์แต่อะไรคือกินข้าว8 แก้วนะขอบคุณนะครับที่โดเนทมาให้ใช่ฟาร์มเพชรก่อนแพทเนี้ยเป็นแพทฟาร์มเพชรเป็นแพทที่ผมจะเก็บตัวผมจะฟาร์มอย่างเดียวผมเสียภาษีไปแล้วจากรอบที่แล้วยังยังบาดเจ็บสาหัสอยู่เลยตอนนี้น่าจะอดใจได้นะแต่ผมคิดว่าผมจะเปิดหาอาหารยาตอนครึ่งหลังมากกว่าระหว่างรอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีคุณชิรักาวะนะครับใช่ผมมะพร้าวจะบอกว่าเพิ่งซื้อตุ๊กตาหมามะพร้าวมานะครับแต่ต้องเอาไปซักก่อนทำไมอ๋อมันยังไม่6 โมงครึ่งนี่นะเซเลC1กับ LC ประจำตัวมันเก่งจริงไหมครับก็ต้องอย่างนั้นหรือเปล่า
สวัสดีครับคุณโมซารีอ่านชื่อถูกไหมนะ ไม่นานจัง เดี๋ยวจบอันนี้เสร็จก็เดี๋ยวน่าจะแยกย้ายไปตัดคลิปต่อเลยครับ เพราะว่าอู้มา3 อาทิตย์แล้ว ถ้าอู้อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ตายก่อนพอดีแต่ตอนนี้ไลฟ์มันน่าจะชนกันปะระหว่างของ Star Rail กับของเกนชินเอ้ยมาแล้วนี่ไงรถไฟถ่านหมดแล้วไฟดับแล้วมาแล้วเอ้ยนี่มันเพลงหากินผมเนี่ยดูดชานมไข่มุกด้วย厳選された最高品質のリンエンシェンにプルップルの黒糖タピオカを投入カルニチンを含んだ健康にもいい仙人爽快茶あの大木も大好きな อะไรวะ ミルク แบบว่า ティ โบ ー บ้าทีสินค้าใหม่速報をお伝えします。現在スターピースカンパニーが死者を派遣して多くの世界を訪問しています。ชิชาหมายถึงว่าไง 銀河貿易体系と世 ผู้ชาย 界 เหร 間 อ の交流を強化するため様々な措置を図るとのことです。天才クラブの最新作模擬宇宙第8世界が間もなく実装されます。 อ๋อมีซิมใหม่ใช่ปะ 当該プロジェク ต้อง ト บอก は ว่าไซชินซัก 近 เคือ 日公開段階に入るとのこと。詳細は続報をお待ちください。 จำได้ว่าเหมือนจะมีโลก 有 แป 名 ด 歌 ปะ 手のロビンさんが招待を受けピノコニーの調和セレモニーで賛歌を披露することになりました。 ฮิโดคืออะไรวะอ๋อนี่มันไลฟ์ในไลฟ์อีกทีหนึ่งอ๋อพระเอกเรากลัวแล้วดูหนังผีอยู่หรือเปล่านี่มันตัวใหม่นี่นะที่ชื่อว่าโอ้近頃泉州ラフの各地に悪霊が現れ怪異事件が多発しているとのことです。 ใครอินจิเกน 獣王市はすでに本件の調査を開始。本番組も引き続き本件を追っていきます。詳しい情報は後ほどの特別番組泉州怪談をご覧ください。 เซนชูใครดังมีรายการพิเศษเหรอ どうかこの場にとどまり僕の質問に答えてください รอบนี้ดูเวอร์ชันญี่ปุ่นครับเพราะว่ามันมีอาร์เจนตินก็เลยอยากดูญี่ปุ่นมากกว่า 準備の女神イドリラ様を知っていますか ลายเส้นหวานมากเอ๊ะลายญี่ปุ่นทุกทีมเป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ย 輝く宇宙 ฮะ 発生した異常事態 คือเข้ามาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ あなたが準備の存在を知らない以上僕は騎士のやり方でそれを示すしかありません ฉันก็จะต้องทำหน้าที่อัศวินสถานเดียวสินะ 準備は朽ちません แต่ระบบ security รถไฟมันอยู่ไหนกันหมดอ๋อ TikToker มาแล้วเพิ่งเห็นว่ามันมีสติ๊กเกอร์ไก่ข้างขวา リスナーやっと来てくれた。 โอ้ my god โอ้ต้องแข็งใจไว้ก่อนเห็นแต่ละตัวแล้ว คือหัวมันอารมณ์เหมือนหูเต่าปะแต่บอกว่านิสัยแบบซูโครสเหรอ เรียบร้อยโดนผีสิงแล้ว มอนใหม่เหรอ โอเคจริงหยวนยังอยู่ฮะแต่ผมอยากเห็นอาจารย์ผมอะอ๋อโค้ดใช่แล้วเรามีโค้ดลืมไปเลย
เดี๋ยวพิมพ์ให้แต่ต้องขอลองของตัวเองก่อนโอเคติดละเพราะว่าแปะโค้ดให้1 ทีแต่หัวนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะเห็นอย่างงี้แต่หานยานี่ไม่ไหววะชิรุอารุโคโดไม่4 ดาวเกมนี้มันงานดีไม่ค่อยชินเสียงโอเบิร์ตพอมาเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นแล้วเลย皆さんの世界に昼夜の違いがあろうとなかろうとおはようこんにちはこんばんはโอไฮโอスターピースフィルムの特別番組先週怪談へようこそ私は司会のไอรายการพิเศษที่มันพูดถึงนะ本日は2名のゲストを招待した一緒に先週の奇談を紹介していこうどうもどうも銀河打者です開拓者は相変わらずユーモアがあるなみんなこんにちはนี่มัน私はケイナイフนี่มันเซ็กซ์ลามวูแมน1.5の予告เป้งเซ็กซ์ลามの先週会談に参加できて嬉しいなあれフクロウ新しいスキンに変えたんだกดจนโทรปาสออกแล้วกุ้ยยังไม่ออกเลยสถานการณ์เดียวกับผมเลยตอนนี้皆さんも知っての通り先週は銀河を航行しながらいろんな世界を巡っているが宇宙には星の数ほどの未知が存在するไม่มีซับให้ด้วยวะだから時折怪力乱心の類が現れても不思議じゃないผมว่าเขาเอากุ้ยไหนเฟินมาล่อบอกว่ามาบอกให้เรารีบเปิดหาก่อนที่จะขึ้นแพทช์ใหม่水煙はโอเคมีแมปใหม่ただの廃れた場所だって聞いてたけどなんで急に注目されるようになったわけそれはあの場所で大事件が起こっใช่ครับเพิ่งเริ่มไปไม่นานเอง先日構造紙の増加航路が壊れ中に封じられていた多くの西洋が逃げ出してしまった彼らは現在この水煙に隠れているน้องน่ารักหมายถึงคนไหนหัวหรือว่ากุ้ยไหนเฟินหรือว่าโอเบิร์ต人に取り付き五感を遮って魂を吸うだけでなく肉体を奪うこともできるらしい取り付かれたものはโทรปาสE1กุ้ยE0หรือว่าจริงๆแล้วกุ้ยมันคือ6 ดาวอะหายากกว่า5 ดาวそれにしても増加航路はどうして壊れたんだ噂によると構造紙の監視カメラに黒い服を着た灰色の髪の人物が映っていたผมก็เหมือนกันกดหากุ้ยไม่ออกไปดูไลฟ์เก่าได้อย่างแย่เลยเสียภาษีด้วยあれは俺のせいじゃない性格の災いが原因なんだフクロウももったいぶってないで早く教えてくれ水煙って一体どんなところなんだ水煙それは陰の気が非常に強い場所荒れた園内にはいくつもの妖魔沈めの塔が建てられていて夜になると恐ろしいほどの静寂に包まれるむやみに園内を歩けば幾重もの幻覚に惑わされてしまうそこに西洋が加わったことで今の水煙は先週で最も危険な場所になっているんだ最も危険ที่อันตรายที่สุดเหรอに取り付くことを好む獣王子が使わした金人高根さらには遊風部弁までもが西洋の影響を受け敵味方関係なく攻撃するようになってしまうちなみにこの中には魔音の身に落ちた獣王子の人もいるからตัวติดมาลาสตรัクตัวใหม่เหรอでも幽霊騒ぎを配信したら注目されると思わないきっと何日も先週トレンドの上位にいられるよねนี่ก็ผีหลอกจะให้เป็นเทรนด์อย่างเดียวเลยไม่มีเพชรสุ่มกาชาแล้วสู้ๆครับไม่งั้นก็เสียภาษีซะ先週の某有名掲示板にも水煙の怪異事件に関する話題が投稿されている
誰もいないのに勝手に鳴り始める古琴とか、真夜中に聞こえる鳴き声とか。泉州の怪異マニアたちはもうお祭り騒ぎだ。普通に考えて掲示板に書かれてることは半分くらい嘘だから、そう簡単に信じない方がいいと思うけど。まあまあ嘘か本当かは เนื้อเรื่องกิจกรรมนี้ไม่ใช่ว่าไปล่าท้าผีแทนนะก็เท่าที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็มีโอกาสนะ私と怪異対峙隊を組んでライブ配信しない？京内粉って皮膚き、海パンと小生、倒立保安の背、剣舞、喉元で槍先受け止め。เพราะนี่มันคือtrail based mission เลยที่มันเขียนอยู่อะก็แปลว่าล่าท้าผีป่ะรอบนี้君たちの活躍の場は大いにある。バージョン 1.5 の開拓クエスト幕愛古祭 C で、開拓者は怪異対峙隊として逃げた西洋を捕らえ、災いを解決して泉州の安寧を守ることになる。奇妙な体験をすることになる。5つのパートに分かれていて、อะไรวะ対峙隊は最初に遊園教務というประสบการณ์สุดวิชา冒険を体験する。โจโจ้แล้วเปล่าそしてその後に創世、宰相、剣の聖、狐の夢などのさまざまなストーリーが解放されていくんだ。มีโอกาสจะเปิดระบบสมาชิกใน YouTube ไหมครับมีโอกาสสูงครับผมแต่อยากให้ทุกอย่างลงตัวกันตอนนี้ไม่อยากบอกว่า開拓クエスト幕愛の他にแบบอยากคือแบบถ้าทุกคนยอมเสียตังค์จริงก็อยากให้แบบว่ามันได้คุ้มอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันไม่แพงหรอกที่ผมตั้งไว้ในใจนะโอ้ยมันแก๊งยูทูบเบอร์ใช่ไหม京内粉さんのアカウントの運営もする必要がある。อย่าบอกนะว่านี่มันเควสบริหารอีกรอบนึงเหรอネット民や怪異マニアたちのコメントを募ろう。นี่มัน YouTube ซิมูเลเตอร์時事には常に注目しとかないとね。こういう話題に巡り合えるチャンスなんてめったにないから、アカウントの運営もしっかりやらないと。Twitter ซิมูเลเตอร์新鮮なコンテンツを投稿して視聴者たちからのコメントに返信すれば、その話題の注目度が上がる。ファンたちの関心が集まれば注目度もさらに上がっていく。มีเป็นกราฟเลยเหรอ好循環を形成するの。泉州のトップ配信者も夢じゃないかもな。京内粉さんはなかなか見識があるな。スターピースフィルムに就職する気はない？自慢じゃないが、このフクロウが内部推薦した候補者の入職率は 70% に上るんだ。ありがとうフクロウさん。お誘いは嬉しいんだけど、泉州にはまだまだ体験してない文化がたくさんあるから。แต่เอาจริงๆก็สรรหานะแต่ละรอบนี่ก็ไม่ซ้ำกันเลยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีของเรานะทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อแล้วมันก็เป็นแบบว่ามันน่าจะเป็นอีเวนต์ถาวรนั่นแหละแล้วผมคิดว่ามันก็ทำให้เขาเรียกอะไรเหมือนแบบว่ามันเบรกออฟจากการที่เราต่อสู้ทำอะไรเดิมๆมาทำอะไรแปลกๆบ้างใช้ทรัพยากรคุ้มดิแต่รอบนี้แม่งเป็นยูทูบเบอร์มีตัวอะไรใหม่บ้างครับเท่าที่เห็นก็จะมีหัวอาเจนติแล้วก็หันยา3ตัวใช่มีไลฟ์โคนใหม่แต่หน้าเมื่อกี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนそれなら心配ご無用。泉州にはプロの指導組織獣王士がいる。獣王士の専門は妖魔退治だが、魔音の実を審判して生死を裁断する役割も担っている。それはน่าจะอารมณ์ LC จำกัดเวลาน่าจะเหมือนคิดว่าน่าจะเหมือนตอนซิลเวอร์วูฟอะก็คือใครพลาดก็พลาดお役所がバックについてるならきっと満場の喝采を浴びれるね。それより先に今回のパートナーのことを知っておいた方がいいかもしれないぞ。คนภาคกุ้ยไหนเฟิร์นเหรอคนเดียวกันเหรอ今回見習いハンガンを派遣して水煙の調査に協力してくれるらしい。ส่งแฟนอาร์ตได้ที่ไหนก็จริงก็ทักมาก็ได้มั้งยังไม่มี Discord หรืออะไร彼女は怯えながら育った子だからな。ยูทูบเบอร์เล่น YouTube Simulator ใน Honkai Star Rail อีกทีท่าตีมันน่ารักจังวะวิ่งไปแบบแล้วก็เอาธงปัดซ้ายขวาซ้ายขวาフォフォは北条の運命を歩む活動性のキャラクターで獣王士の見習いハンガンでもある。うわ、尻尾が燃えてる。
それも鬼火だね。ああ、見るからに幽霊退治の専門家だな。ว่ะเสียงยูจิจริงๆด้วย 何をこそこそ喋ってるん เพิ่ だ งดูจูจูสึไคเซนไปวันนี้ ただその แต่ยูจิมันไม่ได้พูดนี่หว่าตอนล่าสุดมันมีแต่ なんか ซึคุ カリ นะ スマが足りないように見えるんだけど。確かに。彼女どうやってハンガーになったの？フォフォは邪を引き寄せる体質をしている。つまり獣王子からしたら ไหนยันหน้าอาเนียวะอ๋อเห็นละ そんな体質あるのか？もちろん。人の才能は多種多様。己の潜在能力を磨けば誰でも輝け ก็ る。 น่ารักอยู่นะ ただ残念なことに เราต้องแข่งใจให้หลวนเมย์ フォフォの才能に วะ は良いとは言えない点もある。彼女は運が悪いんだ。 ชอบท่าตีปก 帰 ติ 宅 อะ 途 มัน 中に幽霊と น่ารัก 鉢 จั 合 ง わ วะ せたり、平坦な道を歩いてるだけで転んだり。平らな道で転ぶのは運とは関係ないんじゃないか？単純に運動神経が良くないんじゃないかな。前に同じようなเอาจ 話を ริง 視 ๆ ก็ 聴者から聞いたことがあ ทุ っ ก て、 คนก็พูดถู お ก すす นะ め ว่า の商品を紹介した ชุด ら。ชุดสาวลัวฟูนี่มันคล้ายกันหมดเลย 私には特殊な情報ルートがあってね。お？フォフォは子供の頃に事故に遭い、長命種の妖魔西洋に取り憑かれてしまったらしい。これが多くのトラブルに แต่ 見 น้อง 舞わ ไม่ れ ใช่ る原因 ควันตั้ だ。 มวะ そこで獣王子はその妖魔を封印して同時にフォフォを配下に入れることに決めた。もしかしてそれって管理とか研究とかするためか？ヘルタが俺にしようとしたみたいに。それもあるかもしれないが、獣王子はフォフォが自分の才能をコントロールできるようになれば ตัวซับเกม 重 นี้ 要な นี่ 戦力になると考え น่า た ก よ ด う ทุ だ ก。ตัวจริง 彼女の体質を利用すれば幽霊を落ち着かせられるからな。でも彼女どう見ても怖がりだよね。 ๆเออ こんな臆病などこはちゃん女の子に獣王子の仕事なんてこなせるの？自分が臆 ตร 病 ง だと ข้าม 分 กั か บ っ หู ているか เต่าเลย ら หูเต่านี่หยิบผีมาดีดเล่น 毒を持って毒を制すと言ってホラーコメディ系の原理を見て度胸をつけようとしてい โฮ る ล่า ら คอม し เม い。 ดี้ それで度胸がつくなら俺もとっくに性格ハンターに入ってるな。有効な方法かどうかはともかく、問題を見つけて問題を解決しようとする姿勢は立派な社会人であることの証だ。そして幼い頃から西洋と ชอบ 共 ก็ にしてสุ่ม きたフォフォ มา は新規を刺激 เพิ่ง す โด る นดา 力を เมจ 身に เพิ่ つ ง け โด ざ น るを得 ดา なか เม っ จจาก た。 ภาษีหนักมาก フォフォの通常 น่า 攻 จะยัง 撃 ไม่ฟื้น 霊気風雨将来は โอ้ยน้องขาสั่น 単純 วะ に風属性ダメージを与える。尻尾に押されたように見えたけど。戦闘スキル霊符護身を発動するとフォフォは勇敢に霊気を振るい味方単体および隣接する味方の HP を回復する。 อ่าฮะ 白 ก็คือ 旗 ฮิ を ว 上げてるように見えるけど。フォフォの必殺技尻尾新規刺激では味方の EP を回復して攻撃力をアップできるんだ。 อันติเพิ่มอ๋ออันติฟื้น energy กับ どうりで獣王子じゃないと封じられないわけだね。尻尾の影響でフォフォはいくつかの特殊なテンプを手に入れた。戦闘スキルを発動するとフォフォは厄払いを獲得する。味方それぞれのターンが回ってきた時または必殺技を発動した時にその味方の HP を回復できるんだ。 ก็คือถ้าอะไรใช้อันติแล้วเลือดเพิ่มเหรอ 私たちも安心して怪退治เท่า に ที่ 集 ฟัง 中できるね。これだけじゃないぞ。フォフォの秘技競争器物圧迫は周囲の敵を威嚇して เทคนิค 逃 คื げ อ 回るコンパク飛散状態 เขียน に เสือให้วัวกลัว コンパク飛散状態の敵を攻撃すると確率で敵の攻撃力をダウンさせられるぞ。敵を退けられるのは便利だな。まあそれでも半眼としての気迫は足り เท な ค い นิค 気 แต่ が ละ するけ ตัว ど。 เกมนี้มั だ น から見習いと呼ばれているんだ。 มันอะไรกันวะอย่างปูเฉือนก็คือล่อให้ทุกคนมาตีแต่ตัวเองไม่เป็นไรจิ้งหลิวก็คือแช่ทุกอย่างคนมาตีไม่ได้หัวก็คือใช้แล้วทุกคนหนี มาแล้วนึกว่าจะเขียนว่าอะไร 霊符半眼であるカンアは調和の運命を歩む物理属性のキャラクターだ。初めて彼女を見たのは公園水有名キスだったな。その通り。碁石の黒はカラスで白はサギ。彼女たちは有名に帰り合法を判決する。 พูดไม่ออก 獣王子でのカンアの仕事は犯人の因果と罪を読み取り半眼室明朝天室で罪業を書き留め言い渡すこと。
彼女は仕事に対して真面目で業務処理能力も非常に高い。ตัวก่อนหน้านี้ใครนะผมลืมไปแล้ว全体を見てもカンアは一二を争う働き者と言えるだろう。ハンガン様ってすごいんだね。その優れた成果は想像を絶する苦労の賜物。なぜならカンアは夢を通して魔音の実の記憶を読み取り在郷を判定しているからだ。ちょうど怪異対峙隊にはベテランの指導者が必要だと思ってたんだ。カンアなら適任だと思う。ふふん。ではこの半眼の戦いぶりをご覧いただこう。通常攻撃命中転出でカンアは敵単体に物理ダメージを与える。筆で攻撃するのか。なんかเป็นธาตุฟิสิคอลไม่เคยสังเกตเลย敵単体に物理ダメージを与え消符効果を付与する。ปาซองผู้กันใส่カンアさんが犯人に判決を下す前につけるマーク？その通り。消符効果が付与されるとその敵を攻撃するときに味方の余ダメージがアップする。さらにก็คือมาให้แบบว่าอ้าวชิงเช่มาให้แบบว่าโดนตีแรงขึ้นแล้วได้แต้มสกิลคืนด้วยเหรอโอ้โหเปิดแล้วปะカンアの必殺技獣王の直令あまねく巡航せよは味方単体の速度と攻撃力をアップする。マップの探索中に秘技を使うとカンアは敵に攻撃を仕掛けランダムな敵一体に消符効果を付与する。ของแบบนี้ถูกใจมันก็พอแล้วปะやっぱり有能なんだな。この他にもバージョン 1.5 では氷結虚栄遊符の形が先週ラフの水源に登場する。挑戦に成功すると物理属性の昇格素材遊符通霊を獲得できるぞ。แพ้กายภาพสายฟ้าแล้วก็จินตภาพลิลิกใหม่2อันクリアすると新たな異物深い牢獄の囚人と怪人を燃やし尽くす太閤を獲得できるんだ。さて今回の先週怪談番組はここまで。もう終わり？もっと不思議な話を聞きたかったんだけど。アジェンティไปไหนอุตส่าห์มาดูเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นそれ以上言ったら放送中止になっちゃうよ。その他のコンテンツは実際にゲームの中で体験してくれ。ผมว่าแล้วแต่ดวงว่ะไอเรื่อง4ดาวที่เปิดหายากね。まだチャンネルは変えないように CM の後にもっとすごい内容の紹介が来る。ได้เวลากรอกโค้ด。ああ友よ、つまらない日常に飽きて完成と絶叫を求めていないか。日々奔走することに疲れて自信とプライドを渇望していないか。チャンスはここにある。ボルダータウン闘技エキシビションエントリー受付中。โค้ดอันที่2殴られなければ自分の頑丈さもわからない。チャンピオンと共にスコットコーポレーション。แปะได้แต่ว่ามันไม่ตีบรรทัดให้。本大会もスコットコーポレーションが主催している。観客たちに最も刺激的な体験をお届けするため今回は新しいルールを採用した。連戦に勝て。拳で己の情熱を証明しろ。อันนี้คืออีเวนต์ใหม่ใช่ไหม我こそはスーパーファイトチャンピオンと入力するだけ。ชื่อโคตรยาวเลย君こそボルダータウンで最も輝く超新星だ。次は星々の影を探しての募集広告だ。ไม่รอบนี้มันมาเป็นโฆษณาแบบว่าผมว่าดูรายการญี่ปุ่นอยู่หรือว่ามันเป็นเพราะเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นมันเลยเป็นแบบนี้彼女は今記憶の中の映像を取り戻してくれるものをนี่มัน探している。สายลับหมามะพร้าวอยู่ข้างหลังนี่写真には旅の途中に見た景色や面白い出来事が収められてるの。謎を解いて映像を取り戻してくれた人にはうちが豪華なお礼をあげちゃう。อะไร今すคือぐ行動しよう。美月さんの記憶は君がおしぼし守るのだ。の関係を探して天才クラブのミスヘルタが開発したนี่ไง模擬宇8宙第8世界の人数制限なしデータ削除なし課金不要報 How 酬 many 割のテス times ト do が I 間 have もなく to 開始する。 teach you this lesson ก今ระสอบ回のオทรายフライン秘密保持テストは全宇宙で最も謎に包まれたใช้คุ้มอยู่นะミスヘルタのオフィスで行わなければならない。テスト報酬は新たな次元界オーナメント夢の地ピノコニー早急戦線グラモス。ไรเด่นกินกับอะไรก็อร่อย何を待つ必要がある。早くテストに参加しよう。ต้องเอากราฟก้ามาตีด้วยนะเพราะมันเหลือตัวเดียวที่แบบว่ายังไม่ได้สู้花が育む反省イベントが開催されます。これは誰もがプレイしたことのある定番のイベントで、คือมันผ่านมา 1.5 แล้วนะมันยังหนีไม่พ้นมุกกระสอบทราย報酬が2倍になるというもの。
僕の名はアルジェンティ。さあ僕と共に進みましょう。อันนี้อ๋อก็เหมือนเดิมปะมีแบบว่าได้รางวัลคูณ2そうこの私皆さんの愛する司会者ミスターフクロウだ。スターピースフィルムの番組第2弾銀河準備伝説へようこそ。銀河準備伝説新しい仲間を紹介しよう。まずはこちらの2まあแล้ว名のゲスト紹介から。麗しき視聴者の皆さんごきげんよう。僕は準備の騎士のคนชอบแบบไหนมากกว่ากันอะระหว่างอาร์เจนตีกับまた俺ですด็อกเตอร์ L พลัสเลโชまた新しいスキンを解放したのか。優雅な騎士を紹介する以上私も着飾らないと。さてさてそれでは準備の騎士団の騎士であるアルジェンティさんを紹介しよเราต้องมาโหวตกันดีกว่าเดี๋ยวนะก็คือกลายเป็นว่ารถไฟกลายเป็นสนามต่อสู้ไปเรียบร้อยแล้วโอ้ยเฟอร์นิเจอร์พังหมดแล้วนะアルジェンティさんは知恵の運命を歩む物理属性のキャラクターだ。準備のイドリラの忠実なる崇拝者としてมีความเซนไซย่าอยู่ระดับหนึ่ง宇宙を漫遊している。準備の騎士団ってことは準備のローブや準備 เดี๋ยว の เรา 騎 ต้อง 士 ให้โอ のプ กาส ラス ตั 系 ว イベント ผู้ と ชาย 関係が ได้ ある เฉิ の ดฉาย か。 บ้างอย่าเพิ่งไปตัว 模 ผู้หญิ 擬 ง 宇 อย่าง 宙 เดียว をテストするとき一番会いたいと思うのが準備の騎士なんだよな。肝心な時に助けてくれるから。特に運命の反響が揃ってない時とか。模擬宇宙のことは存じませんが เอ้ย 開拓者 รู้สึก に良 น่าย เบื่อจังเลย 印象を残せたのなら ไม่มีอะไรน่าฟัง 嬉し เลย い อะตอน 限 เนี้ り ย ですね。 หรือว่าเพราะว่า 霊をも เป็ っ นตัว て ผู้ชาย 接す พูด ること人助けを惜しまないこと เอ้ย そし แรง て จูงใจผมมัน 宇 หายไป 宙 ไหน に หมด 存在する万物 ผม に ต้องเอาขา 誠実な賛美 ที่ を ผม 捧げること เท้าไว้อยู่ลงกับพื้นเลยเหมือนที่僕の原 อัง 則 โค です โร から เจอร์ได้กล่าวเอาไว้ I have 他 to の者から得る put 助け leg は down 偽りかも from しれない chair が準備の騎士の助けは真実に違いない。アルジェンティさんの準備をたたえよう。ちょっと聞きたいんだけどさっきの次元界分 ได้ 裂 ยิน と เสียง 花が เชล 育む เบเซอร์ 半 พูด 生 เช の ลนึกว่า CM ยู は จี どういう ที ことだ。実はスターピースフィルムから連絡があり僕が番組に出演すればその代わりに準備の女神イドリラの絶世の美貌を称えると言われまして エナジーผมหายไปไหนหมด それは言っちゃいけないやつ。何も後ろめたいことなどありません。むしろこの場を借りて多くの方に女神の美を伝えられることを光栄に思います。 ผมรู้สึกว่ามันเป็น アルジェンティの言う準 มันเป็ 備 น っ ธีม て ที่แบบว่า どんなところに現れ เขา て เรียก る อะไร の แบบ か。 ว่าชายหนุ่มหล่อรูปงามมีดอกกุหลาบอารมณ์เหมือนแบบ僕自身を例に โชโจมังงะ 鎧を清める日課から優雅な習慣を保つことまで全てが準備への追随から来るものなのです。そう優雅とはアルジェンティさんの代名詞。それは戦いの中でも貫かれている。アルジェンティさんの通常攻撃、刹那の奮法は敵単体に物理ダメージを与える。 ตีธรรม そ ดา して戦闘スキル構成ここに咲き誇るでは敵全体に物理ダメージを与えるんだ。優雅 ก็ตี3ตัว なんて優雅なんだ。アルジェンティさんの必殺技は少し特別で消費した EP の割合に応じて異なる効果が発動する。イドリラはアルジェンティさんに2度手を差し伸べた。 ฮะ 消費した EP が少ない場合アルジェンティさんの必殺技花園にて捧げる美の再現は敵全体にダメージを与える。 ยังไงนะ EP が満タンの時に必殺技を発動すると必殺技が อ๋อมันมี2我がเกรด 授けし市場の勲 มัน 章 มี に進化する。 มันมีเกรดวงกลมกับ ダ เกร メ ด ー ที่ ジ เป็น が ข アッ อ プ บ すると同時にランダムな敵単体にダメージを与えるんだ。へえ必要に応じて使い分けられるのか。この程度の技滋賀にかける必要もありません。添付崇高なる客体により攻撃が敵一体に命中するたびアルジェンティさんは EP を回復して自 เปลน 己 ดิต 収 จังเลย 容を แบบ 一 ว่า 層 ต้อง 獲 หมุ 得 น する。 ตัว1ที この自己収容は会心率をアッ ก็ プす คื る อ んだ。収容 ต้องรอ が ให้ 高 เกรด ければ高いほど敵 เกร を ด 打 ไอ้ ち ขอบ のめせる กลมๆมันเต็มก่อนแล้วเราก็กดใช้มันถึงจะแรงใช่ไหม アルジェンティンが攻撃した敵が多ければ多いほど EP の回復が早くなって戦闘力も高まるってことか。
ご明察。 แต่เหมือนใช้หลังใช้อันติไปแล้วก็ アルゼンティさんの戦闘力が ปืน 高いほど energy EP の เย 回 อะอยู่ 復が นะ 早まり多くの敵を攻撃できるようになる。知恵まさに知恵の輝き。いえいえ แต่เหมือนเห็นว่ามันจะเป็นบอสได้ปะก็แปลว่า 謙虚すぎるのも良くないって言わ ผ れ ม たこ ว่า と ยังไม่ ない เป็นโล か ก8เพราะว่ายัง アル ต้อ ゼ ง ンテ ใช้ ィさんの秘技 ตัวอื่นให้คุ้มก่อน 純粋で高潔なる อาจจะ 宣 โผล่ 言 มา は โลก9ไม่ก็โลก 一定10範囲内の敵をめまい状態に陥らせこちらを攻撃できなくさせる。めまい状態の敵を攻撃して戦闘に入ると敵全体にダメージを与えアルジェンティさんの EP を回復することができるぞ。 กระดิ่ง 美形すぎてめまいがしたのか。美貌も一種の武器ということだな。バージョン 1.5 のクエス ดอก ト กุหลาบเต็มหน้า 宇宙 เลย 幻覚の夜で開拓者は戦車星に向かう途中でアルジェンティさんに出会うことになる。 เคว ちょ ส っと待った。 เควสเพื่อนมีแค่ตัวเดียว 変わった名前だな。 อ๋อ 俺た เพราะว่าอี ち กตัวหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์ไปล่าท้าผีอยู่ 日夜宇宙を駆け巡る豪華な星球列車がどうして中も外も常に綺麗でピカピカなのか考えたことはないか。パムが毎日掃除してるから。なんと勤勉なのでしょう、 อืม そのパムさん อื を มอัศวินแห่งความงาม 紹介してい มัน た เหมื だ อน けないでしょうか。 มันเหมือนมันหลุดออกมาจาก 本気で言ってる โช の โจ か。 มังงะเกินอะ そんなのこの宇宙に戦車星があって戦車業務を引き受けているからに決まってるだろう。戦車星はダメだ話がそれた。 ผลโหวตนี่ตอนนี้ดรแอลเรโชนี่นำไปไกล と อ に ยู่ か นะ くアルジェンティさんとの出会いはสอง 非常に印象的なも1のとต่อ 言えるだろう。 1ต่อ2ได้เลย 私の知る限りアルジェンティさんは列車組のメンバー全員と手合わせすることになる。理解できない。なんで俺たちはいつも喧嘩してるか喧嘩の一歩手前にいるかのどっちかなんだ。喧 ชิงหยุน 嘩 เก่งที่สุดในฮงไค 騎士のそれを喧ก็จริงนะ 嘩と呼ぶとは。 อารมณ์เหมือนเบนเน็ต こ วะ れは騎士道の体現だ。アルジェンティさんは尊敬する相手にしか決闘を申し込まないからな。おっしゃる通り、こたびのおっ決しゃる通り闘に横島な企みはありません。ご安心ください。それではイドリラの祝福とともにバージョン 1.5 の跳躍情報を見ていこう。 มันหลอกเกินไปจนมันไม่ バー ใช่ ジョン แนวผม 1.5 の อะ 前半ではキャラクターイベント跳躍提供の例を受けたまわり手で限定星5キャラクターのフォフォを獲得でき โอ้ る。 เห็น3ตัวนี้แล้ว 見習いハンガン勇気を出すん แบงค์ だ。 เลยว่าผมจะ バ ร ー ว ジ บ ョ มัน ン ยังไง 1.5 ดี の後半ではキャラクターイベント跳躍が2つ開催される。 โอ้ 警官と勲章では เล่นมุกว่าอะไรดี 限 ว่ารอบ 定 นี้ 星5キャラクターのアルジェンティを獲得できる โอ้ ぞ มัน。ไม่เข้าพวกกันเลยอะ 美しいあなたとの美しい出会いを อันนี้ก็มีแต่ 楽し สาวๆหมด み เลย にして เว้ お ย ります。また皆さんおなじみの銀 โอ้ 狼 ซิลเวอ も ร์วูฟว่ะ バージョン 1.5 後半のキャラクターイベント跳躍05協定に登場する。さらに星4キャラクターカンアも後半の2つの跳躍に登場するぞ。銀狼は久しぶりだな。ゲームアカウントは大丈夫なのか。さあถามเรื่อง 次 เก は ม バ アカウント ージョンด้วย 1.5 の公園水の紹介だ。バージョン 1.5 の前半では星5公園水 เฮ้ยหลายคนน่ารัก の จัง 出現率がアップする。 แต่ バ แต่ ージョン ไอ 1.5 の後半 ไอ で หน้า は อาเนียด้านล่างแม่ง その一 อารมณ์มาก 刻目に焼き付けてと星5公園水降り止まぬ雨の出現率がアップするんだ。引かないと。 อืมอยากรู้จังว่า 1.6 ตัวอะไรมันจะรีรันวะ 紹介しよう。バージョン 1.5 以降パーティー編成昇格などの画面でキャラクターの新ボイスが追加される。一歩ずつ進めば窮地に陥る心配はありません。かっこいい。ยังไงな。今のがアルジェンティの昇格ボイス。でもキャラクターの昇格上限に達したら聞けなくなるんじゃないか。 ซิลวูฟก็ผมพูดตรงว่าเก่งนะ アーカイ ตั้ง ブ แต่ に ผ 収 ม 録 เล่น され มา ているからいつでも聞くことができるんだ。 อันนี้เหมือนกันเพิ่มอยู่แล้วป่ะพวก voice line 訪問客登録簿機能が実装される。 เวลาตัวมัน 誰 เพิ่ม が ขึ้น 列車を訪問したのか知りたいだろう。この登録簿を見れば来訪記録と書き置きを確認できるぞ。いい อ๋อ 機能 อ่านประวัติได้ だ แล้ว な。 เหรอ また忘却の庭もバージョン 1.5 でアップデートされる。まず โอเคคือ 忘 นี่ 却 ว่า の อ๋อ 庭の戦 ไอ้นี่นี่ 闘 ว่า 中に手動で再挑戦できるようになるんだ。 ม็อก 再挑戦って言うと。戦闘中に不利だと感じた場合、手動で忘却の庭のマップに戻り一から挑戦をやり直せるということでしょうか。 ฮะ 網型的 อ่า 確 รีได้1รอบเหรอ 再挑戦すると消費した秘技ポイントもこれ戻がいいねってくるから戦闘前に作戦も調整できるんだ。 โอ้แล้ว あと ได้ これ ส も กิ 重 ล 要 คืน なん ด้วย だがステージ後半で再挑戦する場合おでももう前半の敵と再戦する必要がなくなる。 แต่มันรีได้ทีเดียว それ วะ は手間が省けそうですね。その他にも忘却の庭に入った後
各ステージの編成が記録されるようになる。負けても勝ってもまたそのステージに入った時、前回の編成が自動で選択されるんだ。ฮะเล่นต่อจากครั้งที่แล้วได้เหรอ答えてるな。ぜひ皆さんもゲーム内で体験してみてくれ。忘却の庭は重要なシステムの一つとして今後もアップデートしていくから、แต่ถ้าได้เบลดแต่ถ้าเบลดกลับมาผมอยากได้เบลดอะตอนนี้ผมอยากได้เบลดここで本日最後のシリアルカーだ。一旦休憩を挟むが、この後はもっと魅力的な内容が待ってるぞ。จดก่อนตืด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 แวบเย่เอาไปทุกคนโค้ดสุดท้ายพิมพ์ให้แล้วปิดโหวตดรแอลเลโชเป็นฝ่ายชนะอย่างเด็ดขาดไม่สูสีเลยระหว่างนี้ก็จะเอาซิลเวอร์วูมาอวดก็เล่นดูไลฟ์นี่แหละแต่น่าจะจบแล้วปะไม่ดิมันต้องสรุปก่อนผมรู้สึกว่ามันยังสรุปไม่หมดพวกอีเวนต์ยิบย่อยๆล็อกอิน7 วันรับตั๋ว10 ใบนู่นนี่ただいま戻ったぞ。私もกุ้ยกลับมาแล้ว皆さんもお帰りなさい。よく戻ってきてくれた。さてバージョン 1.5 の予告番組もそろそろ終わりの時間だ。もっと魅力的な内容があると言っていたのに、もう終わってしまうのですか？そうだそうだ。คำพูดนี้座ったばっかだぞ。この世に今すぐ退勤できることより魅力的なことはあるか？絶対ない。สวัสดีครับหมายถึงผมใช่ไหมยอดนักบินไม่ค่อยคุ้นเลยここに来たのはあれのためなんだけど。あれってどれ？เป็นสายฟรีแต่มีนักล่าสเตลลอนครบแปลกไหมก็โชคดวงดีแล้ว純正のレนี่ไงมาละที่กำลังพูดถึงเมื่อกี้ご心配なくこの特典を忘れるわけがない。กึนเซโนเลログインすることで10連分のガチャアイテムをゲットできるぞ。素晴らしい。さて番組の最後に本日のスターピースフィルム特別番組に対する皆さんの感想を聞いてみや。怪異大事態出動。ตอนนี้ไลฟ์เกนชินเริ่มใช่ไหมหรือผมดูด้วยดีวะผมไม่ได้เล่นเกนชินมากแล้วแต่ผมชอบฟูลิน่าフォフォが尻尾を制御できること、俺たちがカンアから何か学べること、สวัสดีครับคนแปลกหน้าそれとアルジェンティの旅がคือเขาชื่อคนแปลกหน้านะ順風満帆であることを願ってる。スターピースフィルムの CM はよく撮れていると思いますが、皆さん覚えておいてください。หรือผมดูไลฟ์เกนชินต่อこの世に準備の女神イドリラ様の美貌に並ぶものなどありません。最後に視聴者の皆さん、スターピースフィルムをご愛顧いただきありがとう。また次回お会いしよう。さよなら。ดูดิปะไหนแล้วอะเกนชินอิมแพคผมชอบฟูลีน่ามากตั้งแต่นางออกมาผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ติงตองชิบหาย มันจบจริงเปล่าวะไม่ใช่มันมีห้อยท้ายอะไรหรือเปล่าน่าจะจบจริงโอเคครับระหว่างนี้คัมแบ็กเกนชินไหมคิดว่าไม่น่าจะไม่ได้คัมแบ็กเพราะว่าไม่น่ามีเวลาเล่นด้วยแล้วก็แต่ผมเป็นซิมฟูลีน่านะครับพูดตรงๆไม่มีการปิดบังไปอีก1 ด้อมก่อนเกนชินไม่ได้แตะนานมากผมไม่ได้เล่นเกนชินตั้งแต่ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่อินาซึมะน่าจะตอนอิโต้เข้าหรือว่ายาเอะมิโกะนั่นแหละเพราะผมจำได้ว่าตัวล่าสุดที่ผมเปิดได้คืออิโต้แล้วผมก็
ผมรู้สึกว่าผมไปหักได้แล้วผมก็เลยเลิกเล่นมัน หลวนเมย์หรือเชี่ยยี่ยังไม่รู้ว่าหลวนเมย์มันมาครึ่งแรกหรือครึ่งหลังอะดิแต่ไงก็ต้องหลวนเมย์ปะโอ้โหอย่าเพิ่งออกอาการกันดิไม่ทันละดูในแชทในนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่มีสรุปไหมครับมาไม่ทันมีครับเดี๋ยวหลังจากดูมันยังไม่เริ่มผมนึกว่าผมพลาดมีครับเดี๋ยวทำสรุปหลังจากนี้หลังดูฟูลีน่าแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบนักพากย์ภาษาอังกฤษของฟูลีน่ามากเลยอะผมรู้สึกว่าเนี่ยฟูลีน่ามันคนละฟิลกับญี่ปุ่นอะแล้วก็พี่นิวผมก็ชอบอังกฤษมากกว่าภาษาญี่ปุ่นมันเป็นคามิยะพากย์เนาะคนพากย์รีไวท์เรารู้สึกว่าไม่รู้ดิชอบอังกฤษมากกว่ามาแล้ว Though it appears that you've managed to win over part of the crowd, some of your testimony ไม่ตัว doesn't แบนๆเนอะ add up. ไม่ใช่ You ตัว can be รีบ rest assured that I, Farina, the god of justice, will get to the bottom of this matter. No detail shall escape me. Yes. ไม่มีรายละเอียดไหนหนีฉันไปได้ A god must be firm. A god must ชอบ not ความ allow โบบะ any ตรงเนี้ย detail to slip through the cracks. My dear citizens, just as the will of a god ผม remains รู้สึกว่าผมไม่น่า open เค to ย the ดูไลฟ์ understanding เกน of ชิน mere มาก่อนเลยหรือเปล่าวะ หรือมันนานมากจน so ผม too จำไม่ is ได้ truth unmoved by even the strongest of wills. I will now speak to the defendant. If you honor the values of ทำไม truth, ทุกคนร้องไห้กันหมด justice, and เศร้าอะไรกัน divinity, then you are บอกมา compelled to provide an accurate ปีนี้มันมีอะไร account of น่า your เศร้า actions. มีใครสูญเสียอะไรหรือเปล่า That's not bad. Now what's next? It's so hard to predict how people are going to react. What should I say during the trial tomorrow? Lady Farina, what are you doing? ทำอะไรเนี่ย Nervlet! พี่นิว As the god of justice, it is only expected that I should remain informed of every trial and make the necessary preparations. Is there something that you needed? ตอนนี้เนื้อเรื่องมันไปถึงไหน If แล้ว you อะ wish to seek ผ an ม audience with me, then ผม please รู้ว่ามันไป make เมือง an น้ำแล้ว appointment ก็ with Sir Intendant เหมือน Cheval เมือง Marat น้ำ in มัน the ก็ Venice. น้ำท่วมหรืออะไรสักอย่างวะ According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Oh my god the Hydro Archon to be punished via เอา death sentence. เชียร์ประหารเลยเหรอ เปิดมาก็ประหารเลยเหรอ You and I both know that there may be issues with the primordial sea. Everyone on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. As the water levels rose, they suddenly disappeared. อ๋อ น้ำขึ้น Shouldn't gods be all powerful? What's done is done. Just trust in me. You're Archon. นี่คือกำลังเลือก Never mind whether ข you องหวานอยู่ can อะ convince yourself to or not. หมอนปูมันน่ารักจัง The show begins. ผมเป็นคนของประเทศฟอนเทนนะครับผม Let my name ผมอยู่ในเมืองของฟูริน่า What's the news? ชาร์ลอตนี่ยังไม่มาเหรอ ผมนึกว่ามันมานานแล้วนะ ไม่ได้ตามเลยไม่รู้เรื่อง Say cheese. Breaking news. I know you're not a local, but I'd avoid getting too close to any water that looks strange all the same. There's something ominous ผม about ลืมชื่อคนเนี้ย it. Well, the water, I mean. The prophecy. Yes. What has been prophesied will be fulfilled. I, Farina, will use this trial to show the world the true meaning of justice. This judgment is fair. คือตอนนี้เหมือนฟูริน่ามันกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะไปแล้วเหรอทุกคนไม่เชื่อใจกลับประหารนะ No more excuses. Why should we acknowledge it? Why did you deceive us? Applaud and rejoice. We're just a moment
จงฟังและปราบปลื้ม พี่ดิวน่าจะช่วยไม่ไหวแล้วอ๋อเมื่อกี้มันกิโยตินนี่หว่า I now understand the true purpose behind this position. ฉันเข้าใจจุดประสงค์ที่แท้จริงของตำแหน่งนี้แล้วเมื่อกี้มันกระสอบทรายนี่หว่าเวอร์ชันเกนชินนาเวียThe prophecy that you've been fretting over should now be in full swing. Oh my god ตัวใหญ่มากใครอ่ะมันน่าจะไฮป่ะแต่ผม I have no idea All will eventually end in a magnificent and dramatic trial โอ้ยแต่มันท่วมจนน่ากลัวเลยวะ Neverlet I hope you've enjoyed the part you played these 500 years Oh noมันเศร้าอ่ะฟูลีน่าจะตายจริงเหรอแล้วผมจะซิมใครแทนนะมีโค้ดด้วยแต่ไม่ได้โหลดเกมไว้ฟูลีน่าจะตายเหรอแล้วผมจะไปหาคนน่ารักตลกแบบนี้จากไหนกันซีเรียสนะเนี่ยโอ้เครียดเลยโลกจะอยู่ยังไงเนี่ยเศร้าอ่ะร้องไห้แล้วเนี่ยตายยากเชื่อสิไม่แน่มั้งอาจจะหักมุมก็ได้ Hey travelers welcome to the Genshin Impact version 4.2 special program มันไม่ชินเลยวะ I'm Sarah Miller Cruz the voice of the female traveler Lumine and I'm joined today by two guests to bring you the latest news for the upcoming version ก็เป็นไปได้ไม่ใช่ของใคร Why don't you introduce yourselves All right yeah sounds good I'll start Hey everyone, I'm Amberly Connors, the voice of Farina, and I am super excited to be on this special program today. Travelers already met the Hydro Archon at the start of their journey in Fontaine. And as the story continues, how will this special god avert the crisis Subnautica PTSD เมื่อกี้มันมีตัวแบบรีวายตันโผล่มา I hope everyone's excited to see what happens next. I mean, I sure am. I'm at the edge of อยากจะขอให้ทุกคนช่วยบอกผมอะไรหลายอย่างหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้แตะเกนชินมาหลายปีมากแต่ผมมาที่นี่เพื่อฟูลีน่าอย่างเดียว Yes, for sure. Totally. Yep. Okay, so next, let's dive into the major content that we have coming in version 4.2. In the intro, Farina said we need to make an appointment with Surintendant Shavavarani. So, you know, she's really busy as Fontaine's Archon, and she's a pretty big celebrity at the Opera House. So, the special program team gave me an itinerary to follow, and it appears to show all of Farina's recent plans. Farina's recent plans? Let me guess. She's going to be going to trial, and then another trial, and then another. Actually, that sounds about right. Okay, the itinerary seems pretty packed, so let's take a look at the first item. มาดูไอเทมแรกกัน Looks like Ray called it. To the Opera. There is nothing more important to Farina than attending trials at the Opera House. But this trial is a little different from the usual. แต่ผมอิจฉาคัดซีนเกนชินมันมุมกล้องมันดีมันเยอะ I keep looking at the water rushing in. I'm like, what's คง happening? ใครนี่เหมือนแบบดูคน3คนยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็พูดไปเรื่อย Seems like, you know. แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการประหยัดเนื้อที่ในเกม Very serious. He's always keeping an eye on stuff and always just a little bit disappointed. Fair. Okay, in version 4.2, travelers will get to experience Act 5 of the Fontaine Archon quest, Masquerade of the Guilty. Archon Quest Chapter 4 to delve deeper into the hurricane of events and face the impending destruction foretold by the Masquerade of the Guilty. Travelers will gradually unveil new facts behind this crisis,
and encounter an evil that has been lurking in the swirling depths. Ooh. I know. I must correct you. Swirling depths. Very spooky. หมายความว่าไงวะ Right. So, the prophecy in Fontaine is on the brink of coming true. And this is possibly the greatest crisis we've faced in our journey through Teyvat. People here bear no In version sins. 4.1, we learned about this precarious situation involving the rising primordial seawater. Neverlet barely arrived in time to hold back the seawater from engulfing the fortress of Meripede, but still, the water has reached Poisson. Luckily,คือตอนนี้ the น้ำท่วม crisis was averted by น้ำท่วมหนั Navia's กมาก leadership of the Spina de Rosula. Though, we probably can't dismiss the assistance provided by the Knave either. Whatever her end goal may be, it seems like she sincerely wants to save Fontaine from the prophecy. But there's only so much that we can say. Travelers will have to go and play through the version themselves to discover the clues, adventures, and stories to come. Yes, exactly. So be sure to play through. People here bear uncover no hidden sin in truths, the and eyes of witness God. this epic Only chapter laws of and Fontaine's history for yourself. tribunal when can Act judge 5 someone. of the Archon quest becomes available. Sounds good. So exciting, right? Hey, question. Have we forgotten a pretty important character who's been missing from the Fortress of Meripede? รู้สึกแพทนี้มันจะมี2ตัวปะ You mean ถ้าผมจำไม่ผิด Child? Yeah. Where's Child? We searched all over the fortress for him. Yup. I guess we'll just have to live with อาจจะ the เป็นอย่างนั้น suspense for a little อาจจะแปลไทย longer. เป็นอย่างนั้น Not ideal, but it's fine. It is what it is. It is what it is. But we saw Child appear at the end of the last version. ชาวยังเป็นกระสอบทรายอยู่ปะ Probably วัน won't นี้ be long until we เพราะ see ล่า him สุด again. ผมเห็นก็คือ Okay. ไปท้าพี่นิว แล้วก็พี่นิวก็ We really need to talk about จัด Farina. ให้1 ยก What? She's confronted Why? with a because she's confronted with a crisis that's tough for even one of the great elemental dragons. Of course, Fontaine will have the travelers help, but what choices will our Hydro Archon make in the face of the crisis? Well, just like the prophecy itself, all will be revealed at the fated time. But knowing Farina, perhaps she'll Farina have made น่ารักว่ะ some preparations. Once again, disappointed. Yeah. No way. Come on, guys, have some faith. Okay, to bolster everyone's confidence in Farina, อันนี้มัน let's มี learn a ปู little ลี more น่า about กับ this one-of-a-kind นาเวีย ใช่ Archon. ปะ Why are you just standing there with your mouth gaping? You นี่คืออะไร must แนะ be นำตัวละครเนาะ stunned and at a loss for words. อ๋อมีนาเสพภาคเหรอภาษาญี่ปุ่น Understandable. It ใช่ is I, after all, Fontaine's most beloved star, แต่ตัวมันบ้อง Farina. อะ I'm on a very ชอบ tight ความแบบ schedule, ติงตอง so ของ you're นา lucky to even get an appointment with me. Oh my gosh, I love her outfit. Yes. Oh, and her eyes, like each of them are แต่ different. ชุด She's น่า got รัก little อะเห็นหลายคนคอสอะ Oh, You it's know, you'd amazing. expect a whole for gang a Hydro more. Archon that Oh, she'd have mama, the best more. drip. Oh. Oh. Yes. Ooh. Okay, you know what? It seems as if she's always dressed like she's about to attend a performance. You know what I mean? Yes. That's Fontaine's biggest celebrity for you. And speaking of drip, let's take a look at her combat abilities. อ๋อมาดูสกิลใช่ไหม Hey. ลืมไปเลยแต่ฟูลีน่ามันดูเป็นตัว Being too popular can Tua be sap such oh. a hassle. ตีฉาว I แล้วนั่ง know the people would adore นั่ง me จิ้ม so much. นั่งจิ้มขนมโอ้ยสมัครชิบหาย Strike a pose. ใช้ดาบเหรอ อันนี้น่าจะอันติปะเรียกไอตัวพวกนี้ออกมา Whoa, that is Wow. so cool. Oh my gosh. Oh my gosh. I like the way she kind of like bows. Very dramatic. Yes. Very much. It's like all of her moves are part of a performance. Yes. Totally. Also, look Nah, at Lin. her elemental burst. Uh, Her presence really fills the ไม่มี stage. เวลาว่ะ Everyone else is just an extra. Mhm. ถ้ากลับไปเล่นนี่ก็กลับไปเล่นเพราะฟูลีน่าอย่างเดียวเลย The creatures that Farina summons, they look a lot like the Fontamer aberrants that we've encountered before. There's a seahorse, a crab, an octopus, and they are all so cute. Yep. Oh, I love them. ก็คล้ายนะ Me too. Oh my gosh, no, the octopus is even wearing a hat.
ซับ DPS กับฮิว Distinguished little gentleman. Correction. ใช่หรือเปล่าเป็น different from Fontamer aberrants. เป็น I would know. เป็นตัวที่น่ารักแล้วก็ตลก These creatures are Farina's quote honored guests. They even help manage จะกลับมาเล่นเพื่อเธอไหมไม่แน่ใจแต่ว่าถึงกลับมาเล่นจริงๆก็คงไม่ได้ทำคอนเทนต์มั้งคิดว่าคงเล่นส่วนตัวอย่างเดียวครับ To her tea party, which is known as the Salon Solitaire. And those creatures are actually special guests of the Salon Solitaire. Aww. And she even gave each member a name. Oh my gosh. มีชื่อด้วยเหรอแต่ละตัว So you've got โคตรฟูลีน่าเลย Mademoiselle Craboletta. ชื่อก็เรียกยากเลยนะแต่ละตัว The one that's a crab, I assume. Absolutely. Okay. Yes. And then you've got the housekeeper, Sir Intendant Chevalmeron. There he is. And the conferencier, Gentilhomme Usher. And that last one is a stickler for propriety. Oh. ยอมแพ้กับการตั้งชื่อแต่ละตัวของนาง to make an appointment with Sir โอ้ยน่ารักอะ Chevalmeron. This is who she was referring to? Yes. Oh my god. โอ้ยน่ารักอะ I didn't know it was so cute. Exactly. Farina even makes him spew bubbles in her idle animation. Oh my gosh, that's adorable. ไม่ท่ามันคล้าย I'm ๆโท sure ปาส everyone is just itching to know more about the skills shown in that clip. So, Amber, why don't you take it away? Tell us everything. Yes, you got it. Yay! ไหนทำอะไรได้บ้าง Farina is a hydro sword user. Okay. She usually defaults to an Usia Arca alignment in combat. When in this state, her elemental skill invites the 3 members of the Salon Solitaire, Mademoiselle Craboletta, Sir Intendant Chevalmeron, and Gentilhomme Usher to the stage. I love it. It's so ชื่อ cute. สามตัวโคตรยาวเลย And, these salon members will attack nearby opponents, prioritizing the target of ก็คือ the สกิล active ก็คือแบบว่า ให้คนอื่นจัดการให้ใช่ไหมเหมือน นิสัยตัวเอง party over a certain HP amount. Okay, I was listening to all that, but at the very top, you said that she usually defaults to an Usia Arca alignment. So she has more than one alignment? Yes, exactly. Farina's charged attack not only deals physical damage, but also allows her to switch between ส Usia กิล and คือ Numa ให้คน Arca อื่นจัด alignments. การ Oh. Wow. Based on what we just saw, it seems like her Arca alignment has an effect แต่ on ตัว her ปู other นี่น่า skills รัก as จัง well. Yes, sure does. ไม่ใช่ปูดิ Farina's elemental skill changes depending on whether she is aligned with Usia or Numa. That's cool. It's super cool. After Farina uses her charged attack to switch to a Numa Arca alignment, her elemental skill summons the Singer of Many Waters to provide healing to nearby มี party members. Little Mermaid มาช่วยร้องเพลง The summons created by Farina's elemental skill will remain on the field for a period of time even after Farina is switched out. Farina's elemental burst deals damage to surrounding opponents. And when the party member's HP increases or decreases, Farina will accumulate fanfare points. That's my trumpet. ดูพี่นิวปล่อยคำในคำในห้างเนาะ So Farina increases the damage and the incoming healing ก็ bonus คือเหมือน of ใช้อันติ nearby แล้วก็ party สลับ members ตัวปะ based on the เหมือน amount of fanfare she has. Wow, it seems like this fighting style เหมือนอะไร really วะ suits ไม่ได้เล่น Farina's นาน character. It's ลื very ม showy ลืม and ไปหลายตัว unpredictable. Totally. I can already see the fluctuations in my team's HP bar. แต่พี่ That healing แต่ skill แต่จริงๆผมชอบพี่วิโรจน์นะ Yeah, for ผม real. รู้สึกว่า And Oh, man, due feel to her it. knowledge of deepwater aberrants, Farina's passive talent can decrease the cooldown on abilities gained from the xenochromatic Fontamer aberrants. Wow, จริงไหมครับ คนที่ Yeah. เขาสนใจเจนชิน That'll มาก make กว่า it even รางดาว easier to ตอนนี้ uncover the เห็นหลายคนบอกว่าสายฟรีไม่เหมาะกับเกมรางดาว Always the Ah. secrets lurking in the depths. Oh, and I almost forgot. ตอนนี้ผมคิดว่าก็เหมาะนะ whenever เพราะว่า one of Farina's summons is มัน on the field, มันเอาตัวรีรันมา Farina gains the ซึ่ง ability ตัวรีรัน to walk on water. ค่อนข้างทำให้เล่น That is เล่นง่าย so cool. นะครับ Hey, I actually saw that Farina's outfit changes whenever she switches between Arca alignments. Oh yeah. Yeah, good eye. You're Thank correct. you. It does change. But, such as the แต่ตัวใหม่ก็ charms, I suppose. ถ้าเปิดตัวใหม่ต้องดูดีๆว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า So if you want to learn more about Farina, แป๊บนึงนะ then be sure to accompany her on her story คือ quest. ถ้าตัวถ้าอยากเปิดตัวใหม่ในฮงไคใช่ป่ะสำหรับมือใหม่นะ ก็ต้องดูว่าต้องดูสกิลมันอะ Next up, we have เป็นหลัก another ที่แบบ old ว่ามัน friend ต้อง to รีควาย She's now able to join the สมาชิก traveler's ตัวอื่น party หรือ with เปล่า her เช่นสมมติว่า trusted คุณ companion, Monsieur เล่น Verite.
ผู้เล่นตัวใหม่ใช่ไหมคุณเป็นผู้เล่นใหม่แล้วคุณเลือกที่จะเปิดโทปาสเนี่ยก็ไม่แนะนำเพราะว่าโทปาสมันต้องเป็นตัวที่ต้องเล่นกับตัว follow up attack มันถึงจะโหด which took them on an adventure all over Tibet. Yes, that's right. Charlotte's hard-hitting จะมีไลฟ์สู่ขอฟูลีน่าไหมโอ้น่าจะต้องไปทำกันบ้านเยอะอยู่ That's right. During our journey in Fontaine, didn't she treat the traveler to a magnificent meal in order to get a scoop of our bride's น่าจะลักพาตัวเลย Though she didn't end up getting the interview that she wanted in the end, huh? But I don't think that will deter her. She'll always be in search of the truth. The world is her treasure chest, and only her camera can determine its contents and the truths they contain. ก็เลยแบบว่า Speaking of her camera, Monsieur Verite just so happens to be her greatest assistant ไม่ and เหมาะกับ companion. สายฟีไม่เหมาะกับเกมรางดาวมันก็ต้องตอบว่าไม่จริงเพราะว่ายังไงเกมมันก็ต้องออกแบบมาให้ต้อนรับคนใหม่ๆเข้าไปเล่นด้วยอยู่แล้วแล้วหลังจากนี้ก็มันก็โอเคนะมันแค่ตัวต่อไปมันเป็นตัวซับเพราะว่าคนผู้เล่นใหม่มันก็ต้องอยากได้ตัวดาเมจป่ะซึ่งอาจจะต้องอดใจรออีกสักพักนึงก่อน Even has its own little hat and tie. I know. Charlotte actually commissioned both of those items from Chiori. She even commissioned Monsieur Verite's accessories in several different styles. ตัวนี้เนี่ยจะเห็นน่าจะเป็นตัวแรกเลยป่ะที่เราเห็นจากคอนเทนต์ Wow, that is pretty thoughtful. I suppose that just shows how much Charlotte cherishes her own Monsieur Verite. Yes, it really does. Okay, let's go ahead and take a look at Charlotte's character showcase, shall we? Ooh, let's do it. If you keep your eyes peeled and your mind engaged, you'll find there's always a new story nearby just waiting to be discovered. อันนี้จะใส่สมุดปะถ้ามันโจมตีแบบนี้แต่ก็รู้สึกว่ามันครีเอทีฟขึ้นปะเพราะอย่างพี่วิโรจน์ก็ใช้สมุดแต่ว่าก็มาเป็นแบบสตาร์แพลตินัมเลย Whoa. Oh, amazing. Yeah, she's really like moving around. Yes! Honestly, it's just what you'd expect of a reporter for the Steambird. Even her combat skills involve taking photos. Isn't that cool? Yeah, and then, like, what a lively character. ถ่ายรูปเนี่ยมันเหมือนไอ้นี่ปะเหมือนนาฮิดะปะ She's moving around. They're super dynamic. It seems like she's always on the move. Who's on the march? Exactly. Charlotte is an expert at applying the skills and talents that she's developed as a reporter to other areas of her life, and that includes combat. With her trusty companion, Monsieur Verite, she captures enemies from all angles, unleashing attacks while discovering and exposing their weaknesses. Yes. Honestly, I would expect nothing less from one of Fontaine's most famous reporters. Who knew cameras could do that, though? I didn't know you could use them as a weapon. ทำไงวะถ่ายรูปเป็นคอมโบ Okay, here's some cool stuff. Charlotte's elemental skill applies snappy silhouette to opponents caught within the under of her camera. ไอคลิปสาธิตนี่คือแชะแล้วมันก็จะเดินหนี Holding Charlotte's elemental skill strengthens these effects and applies focused impression to opponents instead. Now her elemental burst creates a news flash field that continuously restores each group of party members within its range. Monsieur Verite, he's also going to join in and intermittently attack opponents during the duration of the ability. As an experienced reporter, Charlotte is an expert at adapting her methods to match the needs of her client. When paired with Fontaine characters, Charlotte receives a healing bonus. When paired with non-Fontaine characters, she receives a cryo damage bonus. Now that is not all. There is more. During the 4.2 special event, travelers can complete a quest to receive a special gadget called the Zoom Lens. When Charlotte activates the Zoom Lens, it will trigger her passive talent called First-Person Shutter. Oh my gosh, that's When you amazing. hold her elemental skill, the gadget will cause you to enter photo mode instead. That is so cool. คือได้เลนส์ซูม That is super rad, and you know, I have a feeling some super cool pictures are gonna come out. ทำไมนะ Oh yeah. We are going to provide more information about the zoom lens and how to ถือ use ว่ามันมีประโยช it น์ during กับ the การ event ต่อสู้ overview portion. เพิ่มขึ้นไหมวะ So, Farina and Charlotte will both be featured in version จู 4.2 Event Wishes. Ooh. In the first half of version 4.2, ผมได้ยินมา we'll ว่า have Event ใบ Wishes สู้ showcasing รอบแรก Farina มันขาย and ไม่ดี Baiju. เลยนะ During this time, ใช่ไหม Charlotte will also receive a huge drop rate เล่นเกนชิน boost. ด้วยเหรอ ไม่ได้เล่นครับ เห็นว่าไลฟ์มันติดกันก็เลยแวะมาดูบ้าง 5-star sword, แวะมาดู splendor เพราะ of ฟูลีน่าอย่างเดียว tranquil waters,
will be featured in the weapon event banner. Huge sword. And in the second half of version 4.2, we'll have reruns for Sino and Ayato. อ๋อไซโนแล้วก็ Okay, คามิ let's ซา take a โตะ look at what อายา other โตะ information we can learn from Furina's itinerary. It looks like she's investigating something. Ooh. Oh, there's even a report attached. Tell us what it says. Okay, I will. It says, strange rumblings have been heard in the depths Oh my of goodness. Fontaine's waters. Dun, dun, dun. Subnautica. Oh, it's here already? โห Look at that! Holy Well. เอ้ยแต่นี่มัน It looks ท่าเดียว like กับ it's in a sea of pink and ท่า blue เดียวกับชายเลยไหม stars. That's so โอ้ยมัน pretty. วาร์ปได้ว่ะ I remember this well. I recognize this well. Wait, yeah. Isn't this the whale that the traveler saw in Child's vision at the end of the version 4.1 Archon quest? Yep, it's the same one. After ravaging its way through the primordial sea, this otherworldly creature has at long last แล้ว broken ฟูลิ the น่า seal ก็คือ and วิ่ง descended อย่าง upon เดียว เหมือน Fontaine. อันนี้แคนนอนใช่ไหม It's real big. ไม่สู้กลับนะ It feels like it might even burst straight through the screen. นี่เกนชินหรือ เอลเดนลิงนะทำไมมัน This feeling มันอลังการในงานสร้างไง we can just brute force our way through, you know? Exactly. In the first phase, it will use its gigantic size to target the traveler with massive AoE attacks from all directions. Dodging is definitely your friend with this one. Oh boy. Okay. So there also seems to be sort of a progress bar next to the boss's HP bar. ทำไม What's that บอส for? มัน Okay, since we can't outfight it, we'll have to outsmart it instead. The คือ creature just freed ถ้าวิ่ง itself ตลอด from เวลาก็รอด captivity ใช่ไหม and is brimming with anger. So if you can find แต่มัน a เหมื way อน to ไอ้นี่ปะ capitalize on ไอ้ that ตัว anger, perhaps you'll โอ้ also ไม่ได้เล่น find นาน its นะลืมชื่อไอ้ weaknesses. ตัวเต่าธาตุ Oh, okay. ธาตุดิน Wait, อะ is somebody being eaten? ไม่โดนกินได้ด้วยเหรอ Is it even possible to survive something like that? I guess here it is. Ooh. อะไรวะ This เนี่ย is an entirely different space, it looks like. And there's a new enemy here with a massive sword. Oh, these summoned creatures also look vaguely familiar to me. I wonder what the deal is with all of this. Perhaps ดูพี่นิว defeating ปล่อย this mysterious enemy within this Biden space will be Blast the อีกแล้ว key to defeating the whale. Travelers will need to experiment for themselves. Ooh, yeah. All truths will be revealed in version 4.2. Well said. Oh man, this boss looks really tough. What happens if we, for some reason, can't defeat it? Okay, this update actually แต่ถ้าผมกลับไปเล่นฟูลิน่าตายแล้ว Starting from 4.2, an option will appear on the challenge failed screen to lower the difficulty of the boss. if Easy travelers are mode is struggling to now defeat them during the main selectable quest. Hopefully, this provides a เฮ้ยนี่มัน smoother gaming Devil May experience Cry for เนอะ travelers to enjoy. คือเกมกำลังบอกว่า Love that. Now คุณ we don't กา have to คุณ worry ต้องไป about เล่น getting stuck คุณต้องไปเล่น while ระดับ trying to ที่ง่ายกว่า advance นี้ the main story. Totally. Hey, that was a lot of information, wasn't it? Can we take a short little break while we have a look at the second redemption code, maybe? Yeah. Ooh, yeah. Let's do it. อะไรวะเนี่ยมันลามมาถึงเกนชินแล้วเหรอแซะผู้เล่นว่าคุณกากเล่นไม่ผ่าน เอาโหมดง่ายไปเล่นไป แต่ผมสงสัยว่าถ้าผมกลับไปเล่นจริงๆนี่มันจะสู้ไหวอยู่ใช่ไหมถ้าแบบว่าตัวละครเก่าแบบของเขาเรียกไงแบบว่าอัพเลเวลโอเคระดับหนึ่งอย่างเงี้ยที่แบบว่าก็โหดอะในสมัยนั้นในสมัยนี้ก็ยังสู้ไหวใช่ไหมอยากให้ทำคอนเทนต์เกนชินทำอะไรดีอะน่าต้องใช้เวลาเดือนหนึ่งเลยมึงแบบว่าต้องกลับไป Hello, ปั้นนู่นนี่ travelers. Welcome ให้ back ทุก to อย่าง the มันกลับไป version เหมือนเดิมกัน 4.2 special program. Hello. Hello. Yay! แต่คิด So, สภาพว่า we've ต้องไปเปิด introduced แมป new นู่นนี่แล้วก็ characters, เหนื่อย new แล้ว plot lines, and a new boss. But I hope you're still eager for new content, travelers, because there's still more to come. อ้าว Let's ยัง take ไหว a โอ look เค at what other information we can learn from Furina's itinerary.
Okay, aside from investigating crises, it seems like our Hydro Archon also goes on occasional excursions throughout น่าจะ Fontaine. ไหวผมน่าจะ Maybe she did all this AR work behind the scenes. มากกว่า55แต่ผมจำไม่ได้ Well, you know, maybe she's just using it as an excuse to scout out a place ผม for จำได้ one ว่า of her ผมเล่นจน tea เวล parties. อัน Farina and มั้ง excuses. ผมไม่รู้มันขยายแคปเลเวล Hey, ยัง it seems like the places Farina has chosen to visit this time feature some peculiar landscapes. Oh, yeah. It looks like Farina is in นี่มัน Aranea's Mondstadt ไหม forest on ใช่ the ไหม east side of Fontaine. อ๋อไม่ใช่ And that's right behind the Opera House. What a cool place! Although, it does kind of look like it could be hiding some secrets. จะมีบางตัว Definitely ตัวละคร wouldn't be บาง a ตัว video 3 game ปี if ที่แล้ว there ยังไม่ weren't ตกเมตา secrets. อย่าง Oh, เช่น yeah. Definitely not what they seem here. ไรเดนยังโหดอยู่ไหม Strange things have been happening with the water veins around Loch Urania. As you can see, a strong windstorm has gathered around the vortex rising from the middle of the lake. It's almost like it's preventing certain things from getting closer and forcibly pushing other things away. And take a look at this, the foggy forest path. That fog is really อ๋อ thick. แคปยัง60เหมือนเดิม why ผม they น่าจะไม่ call it the 60นั่นแหละ foggy forest path. And what about this area? The weeping willow of the lake. Ooh, it looks all withered and the spoopy. water มันต้น doesn't ไม้ look Elden Ring วะ quite right. Like it's cloudy or something. Do you see that? Yeah. Exactly. It seems like คือแค่ Farina เปิด also realized ถ้า something เปิด was แมป off. เฉยๆแล้ว Looks like อันนี้ she headed underwater to สมมุติว่า investigate. เรา What did she find? เราข้ามไปเล่น A เควส number ฟอนเทน of ได้เลยปะหรือเราต้องไปทำเควสของ Uh-oh. เมืองไม้ก่อน There are always new things to discover beneath Fontaine's waters. In this update, we'll encounter a new type of เกลียดท่า Fontainebleau โจม aberrant, ตี the ธา xenochromatic ตุน้ำของ ball octopus. ทาวเวลเลอร์มากเลย Travelers มัน can borrow its abilities เห to มือนยิง cleanse ปืน away ฉีด the น้ำกากา contamination clots and contamination cores from the bacterial mats. Pretty cool. In addition, with the help of a special device, travelers will be able to use this creature's abilities on the surface as well. They may be the key to solving certain puzzles or perhaps even powering certain อันนี้ objects. ก็สรรหา We'll leave that for you ทำพัซ to เซิล discover. Ooh. To learn more about the story behind the new Aranea's Forest region, be sure to check out the version 4.2 world quest called The Wild Fairy of Araneas. I'll give you a hint. มันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่อยู่ระดับหนึ่ง Melusines? ถ้าผมกลับไปเล่น เพราะว่าต้องสำรวจแมปต้องฟาร์มหาเพชร Want to skip? To the south Yeah. of Aranea's Forest, you'll find ผ the มต้องแยกล่าง There, a singular tower stands tall above an island in the middle of the sea. Perhaps it's also guarding some ไปสำรวจได้ secrets. ไปสำรวจได้ Actually, แต่ it ว่า looks เคว like ส that's ก็ the ต้อง very next stop on Farina's ก็ต้องทำเควส itinerary. หลักไปก่อน let's go ใช่ check ปะ it out. Okay, I bet a bunch of travelers noticed this tower since they've arrived in Fontaine. I'm so excited that we finally get to check it out. Yes, same. Yeah, in version 4.2, the sealed ruin tower ตอน is นี้ the มันเหลือ focus of a เมือง quest ธาตุ series อะไรนะ called เหลือน้ำ Search แข็ง in ใช่ไหม the ที่ยังไม่ได้ LGC. น้ำแข็งกับไฟปะ I know. And after unlocking 4 seals along its perimeter, the tower and its long buried secrets will be unveiled to us. Oh, amazing! Okay, it would feel great to finally demystify all the secrets churning under the seemingly calm waters. Yes. แต่ผมยังไม่ I ได้ลอง want ไปดำน้ำเลย answers. ตอน แต่ตอน I also 4.0 อัปเดตผมก็ I want กลับ answers. เข้าไป I also ไป heard เล่น this นะ quest กลับไป has เล่น something to แป๊บ do เดียว with the primordial sea. กลับไป Seems เปิด like there's a very วิ่งไป important เปิด and very แผน ancient ที่ story แถว behind it เมือง all. ไม้แล้วผมก็ That is very right. New stories are always unfolding in Fontaine, whether above water or below. And this is not limited to the 2 new regions in this update. The prophesied earthquake woke up new life forms in other places. วันนี้ตัวใหม่อ่ะไม่เคยเห็นเลย Oh, destinies! Destinies! Human In shaped certain monster underwater มัน cave, เหมือนม a นุษ new ย์ตรงไหน life วะ form is waking up. It has greater and more diverse powers of transformation while in combat. So don't let your guard down, travelers. Yes. And some places still seem to tell the stories of events long ทำท่าอะไร past, มัน no วะ matter how long they've been abandoned. So in this update, travelers can also look ปลาหอก forward ได้ to ด้วย the เหรอ climax of the Narcissan Croix adventure quest line that was introduced over the last 2 versions. And there might even be an unexpected surprise waiting at the end. What? A surprise! I can't wait to see what it is. Same. All ผ right, มยัง there's ไม่ a lot to ผมยังไม่ได้ discover ลอง in the new ฟี areas เจอ of ร์ the ดำ map. น้ำฮะ But Farina's itinerary doesn't stop there. Oh, wait!
It เห็น looks like she's แค่ arranged เห็น to แล้ว spend ก็ some time with her subjects. ต้องใช้พื้นที่ Farina is การ pretty จัดเก็บเท่าไหร่วะ personable. เนี่ย Who's to say she might even make an appearance at the events taking place in Fontaine. Speaking of, let's move on to the event portion. Whoop, whoop. All right. The Fontaine Fishing Association has recently posted a commission to investigate the rumors of water imps near Arrhenius Island. Ooh, another investigation. I know. Oh, and Fremine seems to be ตัวนี้ involved. ตัวนี้ That มา little แล้วใช่ไหม clockwork penguin next to him must be one of his other companions. But it doesn't look like Pear. Actually, its name is Thelxie. The name ว่า comes แต่ตัว from a นี้ผู้ชายผู้หญิง Fontanian อะ fairy tale that describes a ผมมองไม่ออก terrifying creature that lives underwater. Adults would use the story to keep มันเหมือน children away from the ชื่ออะไร shore. วะชินยาง As เหรอ the ใช่ story ไหม goes, ที่เป็นตัวน้ children who ำใน play by the water are รีอยู่ food for Thelxie to devour. Ooh, yeah, for real. Well, children must be pretty afraid of that creature. I know, right? It does seem a little unusual for Fremine to give this little penguin a name like that. There must be some other reason. Fantastic Adventure Hey, ชื่อ does คุณ this คุณ event จัง also have something to do with this clockwork penguin? Absolutely. In this event, we'll be helping Fremine make some โอเคชาย improvements to this little แปลว่า clockwork penguin. There will be a total ผ of มไม่โดน 3 main ผมยัง stages to the event. As for the first stage, เรดาร์ผม we'll ยังดีอ repair ยู่ the penguin by fixing its circuits and reconnecting the motherboard. In return, the little guy will help us out on our journey. ฮะ Oh, I love Pretty cool. that. นี่มันเกมต่อ As ท่อ our journey progresses, we'll collect colorful สมัย shells, แปดเกม corals, and other items which can be used to outfit our little friend with weapons and equipment. Which brings us to the second stage of the event, using an echoing conch to search underwater and find the items that we need for the penguin. And, you know, what happens if we run into ฆ่าปืน certain ฉีดน้ำ speed แล้ว bumps on our adventure? You know, like monsters, puzzles, and all that jazz. Well, it seems like the perfect opportunity for our little penguin buddy to shine. Exactly. In the third stage of the event, the clockwork penguin will help us defeat monsters lurking around โอ้ย a เพนกวิน specific น่ารักจัง domain and ถือ obtain any treasures that they ถือ may ดา be บกับ guarding. โล่ด้วยโล่ Of เป็นรูป course, หอย the clockwork penguin will provide different buffs in each battle to help travelers emerge victorious. เมื่อกี้ผมมอง Now, เมื่อกี้ as ผม for มอง the นา story ฮิดา behind เป็น these หัว battles, ใช้เท้า travelers will วิ่ง just ได้ have to find out for themselves. Let's see. After helping the penguin, the next item on the itinerary is... Oh, the cute little fungi are back! Cool. Hania, a friend we met in Sumeru, has arrived in Fontaine to เฮ้ยน่ารัก promote จัง Little Fungi's Fantastic Fiesta. Oh, ลิวฟัง and กาย speaking ฟัน of แทสติก fun, เฟียสตา guys, I think I recognize some familiar faces. Bongo Head, it's time to shine! Yay! Travelers may notice some differences in this update's fungi เออ event. ว่าแต่มัน Aside from มันยิง taking place in มัน Fontaine, มันยิง the น้ำใน gameplay น้ำได้ไง has วะ also been optimized. Previously, we led the little fungi in battle against Mechanici. This time, we'll have ฮะ the opportunity to นี่ challenge คืออะไร a whole โปเกมอน host เนาะ of powerful monsters. Awesome. Travelers will be able to command a variety of fungi, adjusting their movement to target different enemies. ไอ้นี่ And มันเหมือน don't forget to use marvelous gels to instruct the little fungi เหมือน to อะไรวะ unleash powerful skills. มันเคยมีเกมแบบนี้อยู่อะ Travelers will hopefully enjoy playing with the fungi more than ever. Here's hoping. We actually, I have a little note here to pass along from our developer อ๋อ friends. ผมนึกออกแล้วมันเหมือน TFT Well, they hope to make the little fungi and some other events ที่ permanent แบบว่า so เรา travelers เรา can เลือกตัว play แล้วเราก็ปล่อยออ anytime. โต้ให้มัน The ตี team เอา feels that the current design doesn't adequately sustain long-term gameplay. So, they're going to continue iterating, optimizing, and improving this event while also working hard to develop interesting content that is relevant to the overall game. Thanks, devs. Thanks. All right. อันนี้คือรอบที่3เหรอ Let's ไม่ใช่ take a รอบ look แรก at เหรอ what else Farina's itinerary has in store. Oh, it's the Graph Adversarial Technology Experiment Log. ชื่อยาวจังว่าอีเวนต์ I'm more than ready to fight some adversaries. Let me at 'em! I wish I could, but it doesn't actually involve fighting. A researcher obsessed with graph adversarial technology has made great contributions to the study of counter-criminal image recognition. ฉันไม่เข้า She ใจ believes that her ในสิ่ง research ที่ can เธอ help her พูดเลย achieve great success. But her scholarly responsibilities make it difficult for her to collect the field ฉันตามไม่ทัน I'm guessing this is where the traveler comes in. Okay, คือ you're อีเวน not ต์อะไรวะ wrong. But Pauline's request is actually pretty reasonable.
To receive rewards, simply submit photographs of 5 different sample types that match the characteristic that's given on each day. Sounds simple enough. You can also exchange these samples with your friends. You might be able to find useful references for the samples that you need to collect in the Adventure Archive. At the end of the quest, travelers will receive a special gift from Pauline. Ooh. That's right. It's the zoom lens we mentioned during Charlotte's character introduction. Oh, how fun. To use it, just equip the camera and activate the zoom lens in your inventory. The zoom lens can be attached to all cameras obtained in the game up to this point. When equipped with other characters, the zoom lens won't be able to be used in combat, but if you switch to Charlotte and hold your elemental skill, you'll be able to snap pics with zoom lens even while fighting. ก็คือให้ปูลีน่าเป็นกระสอบทรายแล้วให้เราถ่ายรูปใช่ไหม Double wow. Oh my gosh, that's awesome. And I bet travelers will be able to ทำไม capture ไลฟ์นี้คือมันแกล้งปูลีน่าเลยวะ co-op mode too. And even if you miss the chance to พูดถึง participate in the co-op แล้ว event, เมื่อไหร่ there's โค no ใครมัน need จะ to มี worry. co-op วะ Travelers will still be able to obtain the zoom lens after the event ends. รู้มันอาจจะยากในการเวลาต่อสู้แต่ว่าอย่างน้อยก็อยากจะได้เจอเพื่อนแบบแฮงเอาท์บนรถไฟด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ Travelers who master the ley line features and put together the strongest party will be able to easily beat their opponents. อะไรอ่ะ Now, less experienced travelers like myself don't need to worry either. Using trial characters and taking advantage of the buffs brought about by the ley line are also great ways to come out on top. That's right. And travelers who are more confident in their combat skills can choose to jump straight to the final challenge. นึกถึงไอ้นี่เลย Bloody Palace ใน Also, the Devil May Leyline Cry Overflow event will return at the end of version 4.2. Now might be the perfect time to start building your parties. ใช่ถ่ายอีเวนต์ถ่ายรู You're ป all excited แช for ร์ the รูป fabulous events that version 4.2 has in store. But แต่ผมไม่มีเพื่อนแล้วอะ there are still more surprises to share. Yay! Oh, let's get into them. เล่นไลน์ Overflow ผมจำได้ มันคือได้ Let's EXP take a quick break ได้ใบ to คูณ have a 2 look ใช่ไหม at the final redemption code for today. ได้ใบคูณ See you in 2 a กับ bit. ได้ตังค์คูณ 2นี่จะเป็นโค้ดสุดท้ายแล้วหรือเปล่ายากแฮะผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ใหญ่อยู่นะซึ่งมันเป็นทุกเกมอะที่พวกเกมเก็บเวลอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าพอคนมันเลิกเล่นไปแล้วกลับมาเล่นก็มันจะยากตรงที่ว่าต้องสำรวจใหม่ต้องสำรวจตามให้ทันไหมต้องมานั่งไล่เล่นเนื้อเรื่องตามให้ทันจนกว่าจะถึงปัจจุบันอะคือคนกลับมาเล่นแล้วมันมีคนเล่นมันก็มีแหละสำหรับผมยากแฮะรู้สึกเหนื่อย Welcome back, travelers! Okay, I just took a look at Lady Farina's itinerary, and it seems we've actually reached the end. เห็นว่าฟูริน่ามี So 4 we've ตัวใน submitted รู our ปนี้ appointment request to Surintendant Cheval Moran. While we're waiting to hear back, ตัว let's ดิ see what system optimizations we have for the upcoming version. Let's get into it. Okay, so first up is the Quick Challenge feature for weekly bosses. New players or players who prefer to spend their time exploring may have yet to unlock ตอนนี้ certain weekly boss มีกี่ตัว It's difficult to raise new characters when you can't access the boss drops needed to ascend a certain character. Totally. True. In version 4.2, travelers who are at adventure rank 40 or above will have the option to quick challenge a weekly boss by navigating to the Trounce Domain section of the adventure handbook. All weekly bosses will be available to challenge, except Storm Terror and the Wolf of the North. Nice. Yeah, now we don't have to wait to advance the story before we can level up a new character's talents and skills. Exactly. Also, we're introducing an update to Genius Invocation TCG. In version 4.2, 3 new character cards and 5 new action cards will be added. เดี๋ยวผมกลับไปเล่น There เก will มการ์ด also ดี be กว่า an Accelerate Duel feature, which will provide a smoother gaming experience. Pretty cool stuff. After the version 4.2 ตัวรวมวันก็ update, 9 deck Oh my sharing god codes will also be available. Use them to show off your strongest deck or take inspiration from other travelers. That's cool. That's awesome. And, you know,นี่ since มัน the ก๊อปเด็ก number กัน of ได้แล้วเหรอ card combinations just keeps increasing, the number of decks a player can save has been increased from 10 to 20.
doubled. Double! And in addition, both the maximum number of starting slots and the number of slots unlocked at each player level upgrade have been increased from 2 to 4. Doubled again. Double! Double again! The developers have also made a number of optimizations to the Genius Invocation TCG interface. Heated Battle Mode and the Forge Realms Temper Endless Swarm will also return in version 4.2. เอามาเล่นกับคนในแชทก็ดีนะครับ TCG นี่คือเอามาฆ่าหรือเปล่า Returning travelers will enjoy ample login rewards and exploration guidance courtesy of the Genshin Impact project team. May those returning to Devat have a happy แต่ถ้ากลับมาเล่นก็ จริง TCG ก็ตอบโจทย์ผมมากนะ Plus, a new story privilege has also been added so that returning travelers can enjoy new story quests and hangout events. Amazing! Red notification dots have also been เกมนี้เรียกปลา optimized. ละโม Notifications that have already been cleared will no longer มี reappear Exodia when วะ logging in on a different platform. Yo. Quest optimizations will also be available in version อ้าวเราจีบ 4.2. โยยมิยาได้หร The อ first one โอ้ยนี่ pertains ก็ to น่าสน unlocking ใจ story quests. Travelers will now get to choose whether to accept a story quest after unlocking it. Whoa, nice! And ปลดล็อก hopefully, อ๋อ travelers won't be overwhelmed by a sudden influx of quests anymore. The update has also made notifications about prerequisite quests even clearer, making it easier for players to proceed to certain content. That's awesome. Okay, great. Oh, and it seems like that's all we have for the latest อ้าวจบ version แล้วเหรอ update. I guess that means it's time for the 4.2 special program to come to a close. I know. ต้องบอกลาฟูลีน่าแล้วเหรอ There's so เรา much จะ exciting stuff เราไม่ได้เจอกันอีก happening, แล้วดิ I know personally, aside from all the intrigue around the story and characters, I'm เศร้าเลย personally very jazzed for the Fun Guy events. Yes, how can you not be? They keep on adding so much cool stuff to this game. For me, I love the idea of the combat camera. But for me and Monsieur Novelette, we are here for the Melusines. Well, this has been so much fun with both of you. I'm really grateful we could all be here today together. And honestly, I'm just ไหน really อ่านคอมเมนต์กัน glad that we're gonna get to see how all these mysteries unfold. And maybe, I don't know, maybe it'll have a nice มีแต่คนบอก ending รัก in แล้ว 4.2. We'll have to see. But that's it for the version 4.2 special program. Thank you so much, everybody, and แต่ see ก็ you ไม่ all แย่ in นะ game. กลับมาดูอีกที Bye. Toodaloo. ถือดิลือป่ะครับทุกคนเดี๋ยวก็เจอในตู้ไม่ครับจะอยู่ในใจผมเนี่ยแหละป่ะแยกย้ายกันเถอะจะได้ไปตัดคลิปกับเข้าสู่ฮงไคสตาร์เร็วนี่อยากลากฟูลีน่ามาขึ้นรถไฟด้วยได้ปะโอเคครับผมเดี๋ยวไปละเพราะว่าจะได้ไปตัดคลิปพูดซ้ำไหมวะจะได้ไม่บิดด้วยสำคัญสุดเลยรีบไปตัดรีบลงมีคลิปใหม่สักทีไม่มีมา3 อาทิตย์แล้วเนี่ยโคตรแย่เลยผมรู้ตัวเหมือนกันทุกคนแยกย้ายไว้เจอกันใหม่น่าจะลงพรุ่งนี้ไม่ลงพรุ่งนี้ก็ลงวันอาทิตย์ไม่ลงวันอาทิตย์ก็ลงวันจันทร์ก็เป็นอย่างนี้แหละรู้กันอยู่โอเคไปละแยกย้ายสวัสดีครับ